Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Khulumkha Chini Khorang nai tongnai joto takhuk tai bukhuk songno. Norok jotono lamsogo Chini Khorangni sanja jorani koklam pandao. Hwnkhe chwng salbrumno chini hasteni mung gwnang dal bidal narwairokno tubuwi chini koklam pandao achugo. Abo hai kheno tinini salobo chwng tei waisa oro narwai motom tubui achuk phikha tinini koklam pandao manjai koklam salainani twi. Obo wngkha chini hasteo wngwi tongmani dal bidal issue, abo political issue phano wngthung, nini social issue phano wngthung, je tongmani joto tongno twino, je joto topic no twino tinini o koklam panda. Koklam pandao tini chini logio narwai wngwi manjakha. Norok jotono no sibo sini, obo wngkha mung gwnang. Tini chini logo phai sokpaikha TWF ni General Secretary cum Spokesperson, mwchangjwk Gita Debbarma. Puilano lamsogo madam no chini o koklam pandao. Hwnkhe lamsokmani changdoro bono puila swngnani muchungma hwnkhe hai se je, kaisa jorao to, nwngbo political ni swkang kaisa work khlai tongmani ba service khlai tongmani government ni, aboni slai mane a jorao to kwbangma dal bidal samung khlai tongo. Chini Tiprasa hamkraini bagwi ba joto borok rokni bagwi. Hwnkhe aboni bahai khe mane phatsa khlaiwi tei waisa tabuk, je regional party aro o yapri rwnani hinwi uansukha. Puilano belai kheno hambai tei khulumo entire Chini Khorang team tei nono ani, ang on behalf of ani torof theke tei ani songothonni torof theke belai kheno hambai tei khakchangma yapharo. Hwnkhe je nini kok nwng je swngmani, actually abo to onek kok kwbangma wngnai a jaga. Ani puila to ang job khlai tongmani no. Sei 1997 o ang as a PGT hisabe job manmani. Ang total ani service wngkha 22 years. Mane 12 bosor service khlaikha. Hwnkhe 12 bosor service khlaimani yagulo, nini 2021 o ang job ni resign rwui ang ha dophani samung khlaina hwnwi ang politics o yapri rwkha. Hwnkhe actually, mane on that time, ang bo uanama singcha haino wngkha ani je job ang yakarwi phaimani. Abo praino ma salai hai se, tamkhe norok bai khe tini no puila salaimani. Hwnkhe abo, tam sachinai bono tabuk, hothat sakhlai ano party ni torof theke aphuru chwng IPFT khlailai tongmani ba. Aboni torof theke sakhlaijakha je nono part wngkha ticket rwna nangsinai, nwng job ma yakarsinai. Hwnkhe party ni high command jehetu request khlaikha, hwnkhe actually ani political o kisa interest bo tongo, abo bai ang ani tei totally 11 bosor job tongmano ang yakarwi phaikha. Hwnkhe ekdom, sana thangkha hwnkhe pura 2021 ni simi till today ang mane full kokheno as a politics worker hisabe ang samung khlai tongo. Tabuk in present hwnkhe, chini kaisa Tipra Mothani bwrwi bodolni wings tongo. Abo wngkha, Tipra Women Federation ba TWF. O jagani General Secretary cum Spokesperson o daitto no ang tabuk twi tongo hai se. Aro swngna muchungmani hwnkhe je, o kwcharo je, o IPFT ba abo khlai tongmang tongmang, je at kaisa khlai je Tipra Mothani TWF ni aroni je GS hai khe spokesperson, aboni je barja naharnani bagwi mane tamono uansugwi a barja naharkha? Abo to actually naidi, chwng to from the beginning, chini naharmung hwnkhe jati, ha, dopha, oboni bagwi chwng samung tangnani. Aboni bagwino kwbangma political party tongmani yagulo bo ang puila party samung khlainani chongwi namani no ancholic party. Hwnkhe ancholic party emon ekta party, o party o thangkha hwnkhe nwng nini joto kisu jotha sorboswo sana thangkha hwnkhe nini pocket money theke arombo khe joto nijini torof theke no aro khorcha khlai thang nango, obo to national party ya. Keboni theke kun rokom sahajyo mana nojak, kun rokom sujug kwrwi. Hwnkhe o jaga, chwng to totally, ang actually obo bo kaisa ani kaisa mane indon tongo. Ang jokhon job khai tongphuru, ang office rogo thangphuru rogo hwnkhe chini borokno buini, chwng bai mwkhang soliya. Obo hai borokni kheto samung rok khlai tongmani khe belai kheno hard wngo. Not only that, nini it bat, mane o je lama repairing khlai phuru rogo, pitch ni samung rok Tiprasa to khlai no, Tiprajwk bwrwi rok khlaima nukha hwnkhe ang teibo dukho nango hai se. Oborokni thekeno bwkhao kisa kisa ni mane mo hai rokno buphuru chwng protirod khlai mannai ba obo hai overcome buphuru khlainai. Bo hai uansukmani belai phaio. Hwnkhe tamo wngkha abo hai wngteng teng khe oboni theke yakaknani hwnkhe to chwng self sufficient wngna bachana nangnai, chini yakung bai bachana nangnai. Hwnkhe chwngni sason wngna nangnai, chini ha wngna nangnai. Tripura to obviously chwng jotoni su tabuk in present o chini oro, chini odhikar bolte kustam se kwrwi hai se. Na chini rajnoitik odhikar tong, na chini bhasani odhikar mankha, na chini land rights mankha, mungsa se maya. Chwng o jaga ekdom buini refugee hai se chwngno se ulta treat khai tongo, othocho chwng hani malik. Othocho chwng hani malik, hani bubagra chwng. Chini itihas, mane jolonto itihas kwthang jibito dakhono. O bosongni borok rok se bisi o jaga labour giri khlai ma tong se, obo hai rok belai kheno ano hurt khai kha. Hwnkhe aboni bagwi Anchalik party o hapkha. Hwnkhe Anchalik party o chini demand to separate state. Hwnkhe chwng nukha 2021 o hwnkhe sochorachor chini Maharaja, chini hani bubagra, bo to tabuksak porjonto kas kaijakya khunai. Aswk khlai bo samung khlai phai. Bo jokhon o jaga Greater Tipraland dabi twiwi, bo jokhon movement khlaikha, hwnkhe o jaga to tei chwng, mane, hani bubagra se tabuk chini bagwi, chini bagwi bo movement khlainani ongkhorjak. Hwnkhe o jaga chwng bono logi riya hwnkhe, o jaga chwng bono logi riya hwnkhe, chwng mane pap nanglak, moha pap nangar hai ma tongo ani bwkhao. So, aboni bagwi hothat sa khlaiwi, mane hothat saya chwng onek kisu uansuk naikha je jaga hani bubagra aswk khe sacrifice khlai tongo chini bagwi, voice raise khlai tongo, khorang tisai tongo. O jaga to obviously chwng bono support khaina nango. Sei rokom uansukmani thekeno, IPFT wngmani pore bo, a jaga samung khlainani sujuk tongmani pore bo, Maharaja no logi rwlai sinai hinwi uansuk laiwi chwng o jaga phaimani. Obo khe kintu onek kwcham kok chwngwi thangkha. Hwnkhe abo phaiwi no o je TWF ni je o hwnkhe tabuk hwnkhe o jaga phaiwi, TWF ni as a General Secretary cum spokesperson ni daityo rwjak kha, obono ang palon khlai tongo. O daityo je manphuru o mane first samung je daityo manmani yagulo mane chini je agini simi je uansugwi phaima ba bwrwi rok bagwi samung khainai ba chini o haste Tiprasa joto hamkrai no twi samung khlainani hinwi. First samung tamo khlaikha je mane borokno bongni bagwi je chubachu rwi manai jat obo hai khe. Na, abo to first samung, chwng to tabuk chini struggle period se. Chini 2021 o, 2021 o Tipra Motha ADC o chwng thangkha. Hwnkhe ADC o thangmani pore bo ADC no mane bwswk jora twi borok rang rok rohor rohor abo to chwng jotono sigo hai se. Mane Tipra Motha jeswk sa uansugwi chwng mane samung khlainani uansugo, aswk jora twi phano mane khlai manya kho hai ma tong chini borokni bagwi, especially bwrwini bagwi to chwng sana thang hwnkhe chini norok jotono sai mano 2023 o, 23 o rang chini bubagra bai Tiprasa Accord khlai laimani. Maybe jesphano wngkha son hai phano je Tiprasa Accord khlai laimani. Abo 6 mas ni time rwmani bisingo tabuk prai 20 mas hai par wngwi tong. Taphano chwng abo rwjak ya kho hai se full fledged o. Hwnkhe chini abo taphano under discussion o tongo, under discussion o tongo, bar bar chini Maharaja thango, abono tisao. Abono karibo 2019 o chwngno o jagani cabinet o kajak nini 125th Amendment Bill. Je bill Tiprasa rokni rokha koboch hinwi mano a jaga hai se. A bill o tongo nini ADC o direct fund phainani. Tarpore nini a jaga nini ADC ni bumung change wngwi TTC wngnani. A jaga nini AIIMS ni category o ADC o hospital wngnani. Tarpore tongo nini aro o jaga university porjonto chini school ba college run khlainani ADC ni yago. Ei somosto dabi rok jotono 125th Amendment Bill o tongbaio. Land rights tongo. political rights tongo, nini culture, economic development khlainani bagwi jotono everything tongo. Kintu abo bahaino chwng tabuksa porjonto rwjakya. Actually, o kwcharo je accord signature je khlaijak, ang tei o 125th Amendment Bill, abo rwjakyani main reason tamo? Abo iko abo ang twrwk twrwk sai phainai. Act 125th Amendment Bill se 2019 ni. 2019 ni tak phano pending abo. Abo cabinet o approve wngjak, kintu abono tak phano borok central government ni aro kwchajak. Aboni pore chini Maharaja phaiwi teisa Tiprasa Accord wnglaikha. Tiprasa Accord bahaino abo nini state government, central government, tei chini wngkoni bubagrani wngwi kaisa ah jaga soi wnglaijak. Ah jaga bahaino chini kwbangma dabi tongo. More than 20. 20 ta ni slai phano kwbang kuk ah jaga chini dabi rok tongbaio. Buskha, ah jaga bahaino hai nini Greater Tipraland to tongo no. Abono kwrwi ADC no teibo direct fund rohornani. Abono abo mane o 125 o tongmani abo hai rok tongo ah jaga main important hinkhe land rights. Chini jagani je odhikar. Ha, aborok tongbaimani yagulo bo accord sign wngmani pore bo abo implement wngya. Hinkhe chwng to nugo Maharaja praino Delhi o thango, kok salaio, discussion, under discussion o tongo, tongo, tongo. Phiya khub somo bo tabo chwng uansugo Tripura o ek somoyo chini Amit Shah phaiwi, chini India ni Home Ministry phaiwi, bo phai o jaga bason rw phai man tongo. Bo salangkha jaga, o jaga Maharaja bai je accord khlaijakmani abo pai to pai abo implement khlaijaknai. Side by side, side by side o jaga nini jati tei jonojati, orthat twma wanjwi, twma Tipra, borokni both side no o jaga borokni development khlaijaknai, borokno sothik jaga o twlang thangjaknai. Hingkhe o jaga phaiwi haikhe abo haino mane dorja, door close o meeting o salaimani ya, open jonosabha o samani. Khoroksa aswk, aswk weightful leaders rok phaiwi kok samani, abo to implementation wngya to mwchangya na. Nichoi borokni rwna muchungwi tongo, aboni bagwi na kok rok salango. Phiya tamungwi wngya. Aswk khe oro phaiwi jonosabha o, open jonosabha o sai kwlangmani kok porjonto. Tabuk abo implementation khlaijakya hwnkhe, abo chwng tamo uansuknai ba? Nichoi oro state ni hat tongo. State government ni chabono jobordosti mane jor khlaiya. Kingba maybe bada phan rwi tonmano. Chwngno political chini mileage kom man rwnani bagwi hoito ba mana phan khlaiwi tonmano. O jaga to. Abo khe chwng ma uansuknai hai se. Je jaga central ni minister phaiwi samani pore, rwnani hwnwi samani pore, tabuk 20 ta mas par wngwi tongo abo. 21 ta mas mane romdi 2 bosor chwngno nai tongkha. Tabuk porjonto maya khe tar mane oro dal mein kuch kala hai hwnwi mamle chwng. Hwnkhe thik ache, o jaga dal mein kuch kala hai hwnwi hwnya phano. Tumung Tripura o maximum, maximum chwng movement khlaio. Tamni bagwi chini manthai sokthai, chini je sangbidhanik goto je manna tongmani, aborokno mannani bagwi. Hwnkhe sob somoino je movement mangwi tongkha khe, rajyo bo to kaisa uttopto poristiti wngwi tongo. Hwnkhe i thanai bigoto koyekta mas nai naidi, 19 tarik May, 19 tarik May central government theke kaisa notification ongkhorkha, abo hwnkhe illegal immigrant issue twi. Borokno nwng puila identify ma khainai, ha, dictate ma khainai, borokno nwng kaisa custodian no ma tonnai, bo jodi sothik proman wngkha hwnkhe Bangladesh bono deport ma khlainai, deport ma khlainai. Central government ni nirdesh porjonto se o jaga manijakya. Hinkhe 19 tarik May je phuru abo wngkha 1 mas ni time rijak tongmani. Government theke chwng kunu process nukya aboni. Sara Tripura bepi Tipra Motha rok movement khlaikha. Every corner movement khlaikha, deputation rwkha, SDM, DM bebakno chwng deputation rwkha. Tripura kaisa tamnani mane sob somoi movement hinkhe to bwkha tongthaio bwle na. As a state government bini kaisa noitik daityo tongya diba? Atei se chwng to partner. Ani partnership jodi aswkno tense wngwi tongo, aswkno tension wngwi tongo hinkhe, obono bahai khe settle khlainai, obono bahai khe teisa minimize khainai, rajyoni jara good government wng tongnai rok, borokni nichoi uansuk tai tongo, ebong se uansukmani pore boni kaisa noitik daityo tongo, abono central government bai salainani, central government salainani. Chini Maharaja Nok karwi chwngbo chirigo hai se chini manthai no rwdi hinwi. Every time chwng sai tongo. Tabuk chini bwskang 27 tarik bo chini thansani oro Mastabal norok nuknai. Aro tongo. Birat gathering chini abo oitihasik kaisa gathering wngnai. Tamo ba chini ekta no dabi chini manthai no chwngno rwdi. Aswk khlai chwngno deprive khlai tongmani. Chini Kokborok, je Kokborok bhasano develop khlainani kok onek bar salaio. Bahut sorkari program chwng nukha hai se, 19 January hinkhe no Kokborok swikriti mamani sal hwnwi onek program wngkha. 42 tomo, 43 tomo, 45 tomo, hoito 50 bosor se kanai khe teisa khe. Othocho sei Kokborokno development khlainani bagwi tabuksa porjonto kono script se thik wngya. Without any script bahai khe o bhasha develop wngnai? Abo a jaga rogo bwswk uansukjaknai kok tong. Abono tabuk khe mane aro swngna muchungmani khe je o kokno script bo khaijak hwnkhe norok abo to jehetu thaisa alliance partner o tongma ba. Abono tei discussion khlai phuru hwnkhe tamo result rok ongkhorkha? Abono tei bahut bar discussion wngmani pore bo. Nwng abo tei tamo sa jonogon to poriskar sai man tongo. Chwng to sano bong thani. Rwnai to alka borok si. Hwnkhe nwng jeswk phano sanwi tong hwnwi rwsriya hwnkhe to tang khainai ba sanlaino ma tongnai. Haino bole sanlaino ma tongnai. So aboni bagwino nwng je swngmani bwrwirokni bagwi special tam khlai mankha. Hwnkhe obono ang gurok o kok sana muchungo. Chwng asole obo khlai mankha hwnwi chini kunu particular kwrwi kho, hai phano khlainani bagwi kwbangma chapjak. Chini sudu not only bwrwi, somogro entire Tiprasa, nini Tripura ni je Tiprasa tongnai borokni bagwi chini tabuk je Tipra Mothani je demand wngwi tongmani, obono chwng jodi khlai mankha hwnkhe sudu Tiprasa simi wngla entire 19ta bosong ba 20ta bosong twino kaisa Tiprasa bosong abo to haino. Jotoni no bo kaisa profitable wngnai, kaham wngnai. So aboni bagwino ang sana muchungo chini chwng jeta khlailai tongmani, jeta sanlai tongmani, obo hwnkhe sudu personal benefit ni bagwi ya, personal profit ni bagwi ya. Across the state jara Tiprasa bosong tongnai borokni interest ni bagwi chwng sanlai tongo hai se. Oboni bisingo no tabuk je no to bwrwi bo dolni mungwi samung khai tongma ba chwng nugwi bo tongo. Kwbangma dal bidal tabuk phano kami amchai wngthwng ba kubuni kisa aguli bai gana. Aro phano bwrwi rok bo tabuk haino hai bongni yakung bai ban jotono sak sak yakung bai bachai maya. Dal bidal jwngjalo kwlaijak chakri to kwrwi baksa manya hwnkha hwnkhe borokni aro no hoite borokno je self reliant rok wngnani bagwi bobo hai naharmung ba bobo hai engkorok tong hwnkhe suggestion rok tong bongni bagwi ba tamo naharmung tong norokni bisingtwi? Asole abo, nwng tabuk self defense ba nini self satisfaction nani ba self income khlainani, ha, oborok to, obo to government ni mane kaisa scheme ni bisingo kwlaio hai se. Hwnkhe chini ADC government ni torof theke kwbangma scheme obo hai chalu khai nini auto rok rwlaijak je manmani je chukmani. Hwnkhe tongo bwrwi rokno bo chwng taklai to kwbangma khwtwng rok rwjago hai se. Mane uansukmani khe hai khwtwng to rignai kaisa taknaini bagwi to aswk kg kaisa to nangya. Hwnkhe abono obo kaisa thinking khlaijakha je nwng rignai tak hwnkhe o rignai no nwng tei kisa sell khlaiwi tei kisa nwng income generate da khlai mano. Obo hai rok uansugwi kwbangma taklai bahut khwtwng rok rwlaijakha. Hwnkhe teibo rwnani target tongo. Tabuk masing season phaikha hwnkhe government ni torof theke, ADC government torof theke nini blankets rok rwjaknai, khwtwng rok teisa haino riphinai. Kwbangma government ni to chinta bhabna khlaijagwi tongo chini ADC ni torof theke do. Kintu due to the fund shortage, due to the fund shortage, nwng chinta khainai di, ADC o matro 27,000 crore da 28,000 crore state ni budget. Aboni bisingo matro 600 koti taka se rohoro. Hajar phan se kaiya. Othocho ADC area sara Tripura o prai 80% ba 85% ADC area o borok tongnai bo kwbang. Hwnkhe je jaga area kom, a jaga rang kwbang thango. Je jaga area kwbangma, aro khe rang kom thango. Uansuknai no. 1000 koti phan se kaiya, matro 600 koti. Tam khainai 600 koti bai? Hwnkhe o fund rokno increase khlainani o fund rwiyani bagwi to chwng chini muchungtwi chwng development khlai maya. Chini muchungtwi chwng development khlai maya. Hwnkhe tam sanai abo, mane bimatri sulab jeta hwnjo hai se. Buma matwi rok jebabe bwsa rokno mane nijini okni bwsayano jebabe satogo, same obo hai khe chwng tonjago. Hwnkhe aboni bagwino chini mostly chini borok bo bule bujio hai se. Tiprasa rok bo aswk obo chamtwiya, karon tabuk to open secret. Nini ADC o bwswk rang thang, nwng phano abo naimano hai se. Nwng phano naimano. Hwnkhe borok to salaio no, aswk rohoro, aswk rohoro, kintu ultimately nwng nini a jaga rang rohormani to nini LOC tongnai, sanction memo tongnai, abo soho phunuk tung, bwswk rohor. Nwng rang se rohorma kwrwi, a jaga ADC no blame khaio, a bai khe wngman. Ei obo hai rok tei eko. Hwnkhe je obo hai khe je aswk mane kasujagwi tongo, ba aboni bisingo phano je bwrwi rok bagwi samung to khlai no tongo. Hwnkhe tei phainai salogo tei mane aboni bisingtwi phano bobo hai khe borokno tei waisa chubai mano ba swkangni norok tei bobo hai naharmung, a samung bwtang rok le bobo hai khe yago naharjak tong? Tipra Motha o chubanani kok hwnkhe belai no kwbangma tongo do. Chubalainai je mansak, je mantwi abo chini plan tongo. Hwnkhe joto plan to joto abo focus o chwng tubui manya. Onek kichu chini uansukjak tongo. Tamkhai ang obono ekta nono sana muchungo, bishes khaiwi Tipra Motha o tabuk in presence o je kunu program hwnkhe chini bwrwi rokni performance kingba attendance belai kheno kwbang hai se. Tar mane nwng romwi nadi tabuk chwng je political party bai lead khlaijagwi tongo, ba chini Maharaja chini bwskango being a leader wngwi tongsa, bwrwi rok belai kheno confidence tongo o party ni proti. O jaga nwng tini khwna anytime meeting call khaidi, bwrwi rok aswk khe large scale o ah jaga attendance phunugo, bongni performance aswk kaham. Kunu kunu jaga bwrwi rok simi se hall pungwi thangma hai rok ma tongo. Mane je jaga meeting khe nwng ah jaga tin bager, no, no, char bager tin bag no bwrwi wngnai, atisi. Tabuk chini bwskango 27 tarikh o teisa tongo do, 27 tarikh November 2025, Astabal Moidano, chini pura tabuk to chwng North East thansa. One North East. One North East. Ah jaga o nongni mane je 27 tarikh ni je meeting ba je kotor rally hai phano aro o bo hai contribution tongnai nongni bwrwi bodol ni? Ah jaga to chwng to huge porimane bwrwi rok to attendance tongnai no. Je mansak. Hwnkhe nwng kaisa kok nwng obo mane for your kind information ta ang sana muchung. Abo khe tabuk kintu jotono para o mai rok ralaimani jora. Mai ralaio, mai tisalaio, mai naklaio, bosta dao, mane mai ni samung wngwi tongo. Samung pailaiya. Hai phano ang nono tini o kok sao, o jaga bo naidi nwng. Bwrwi rokni songkha eto bangano. Mane, chwla bangnai no, hai phano tulonamulok nogo samung tongmani pore bo bwrwi rokni attendance kwbang. Hwnkhe abo to tei sanani kok no kwrwikha. Je o party o bwjor tei bwrwi rok satisfaction wng tong, manthung maya thung manani borok kok ya hai se. Nini khwtwng serchani bagwi, nini nok khungchani bagwi o jaga kebo party o phainai kwrwi hai se. Actually, chwng naio ba chini bwrwi rok obono uansugo chini in future, mane chini je next generation tongnai rok. Bwrwi rok to bwsa ogo chui achai rwble na. Borokni safe secure ni bagwi bwrwi rok tabuk belai kheno socheton. Hwnkhe jekunu dabi manna nango, hwnkhe no nango. That's all. Manna nango, chwng thana nango, aswk se bong chainai hai se. Nwng aro gari bhara da rwjagwi tong, khwtwng da rwjagwi tong, tamo khlaijak tong, aborok nothing. Aborok no kunu values kwrwi aborok tabuk hai se. Tipra Mothani bwrwi rok aswk khe active. Hwnkhe hoito ang to tabuk General Secretary thik no. Abono sara Tripura o chwng thangwi sana nangya hai se. Chini block level ni bwrwi rok tongo, district level ni bwrwi rok tongo, borok aswk khe active, abo 27 tarikh o chwng nuknai hai se. Tei kaisa kok ang nini through norokni channel ang kaisa sana muchungo, 27 tarikh chini kaisa no agenda, joto no aro thanani bagwi ang nini tabuk chini khorangni bisingtwi ang kobokna muchungo, joto no phainani wngthung, a din One North East, chini adino chini Meghalaya ni Chief Minister tongnai, chini borom gwnang Conrad Sangmaji tongnai, tei khoroksa bini no brother James Sangma bobo tongnai, earlier bo a jaga minister tongmani, aboni pore Dima Hasao ni tongnai Daniel Langthasa, hwnkhe Nagaland ni tongnai Mulumu Kikonji, borok tabor tabor leader hai se. Renowned leader rok borok tongbainai. Tripura ni Maharaja to tongnai no. Hwnkhe A dino chwng ekdom wait khaisugwi tong hai se, bo dino phainai 27 tarik. Actually, o je one, mane, o chini je one notice ni norok je a dino je khlainai rally ba kotor kaisa gathering. Aro o, mane, bwswk jora to, mane, tamo tamo issue no tubujak je chini oroni je problem kwlai tongmani, a joto issue rok tisajaknai. Abo naidi, bui kisa abono twi doubt tongo do. One notice jokhon ekta political party wnglai thangkha hwnkhe, political party ni to kaisa, mane, same agenda wngna nangnai. Ai, aboni. Ha, nini Meghalaya ni je agenda ba bongni je demand, wngya khe ba Nagaland ni je demand, Mizoram ni demand, nini Manipur ni demand, o tei kaisa khe Manipur ni bo phainai a dino. Chwng bai Manipur ni bo haino phainai. Hwnkhe abo ki same da? Mane chini demand to same ya, khe bai khe thansa wnglainai? He, oneke a proshno khai mano. Hwnkhe ang o jaga very clearly ang sana muchungo, chini nini local ni jar jar agenda no twi no one notice. Chini Tripura ni je agenda tongmani abo Meghalaya o kwrwi phano wngwi man do. Meghalaya ni je agenda tongmani abo chini oro kwrwi phano wngwi mano. Meghalaya ni agenda Meghalaya ni aro tongnai, chini oro ni agenda chini oro tongnai. As well as nini Nagaland ni agenda bongni tongnai. Hwnkhe Manipur ni agenda alada tongnai, Dima Hasao ni alada tongnai. Ha, amtwi khe jar jar agenda twi no kaisa one notice. Hwnkhe o jaga bahai wngnai hwnkhe chini agenda tamo, chini to one core demand se Greater Tipraland. Abo to chwng compromise khai maya kuno din. Maharaja joto din kwthang tongsak, bo borabor sai tong hai se, bo kuno din bini Tiprasa Accord bai bo compromise khai maya, Greater Tipraland dabi bai bo compromise khai maya. Hwnkhe chini je constitutional dabi tongmani, manthai tongmani, sangbidhanik goto bai je manthai tongmani, abo bai bo kuno din compromise khaiya. Leaders compromise khaiya, hwnkhe chwng to compromise khainani kok no kwrwi a jaga hai se. Hwnkhe o dabi no twi no chwng notice bai thansa wngnai tongo. Hwnkhe a dini je rally, 27 tarik ni je rally hwnkhe abo muloto one notice wngmani pore prothom bar rally Tripura o wngnai. O jaga je phainai rok, ang thaching je samani chini leaders kotor kotor phainai, North East ni theke. Aborok jotono chini dabi no support khaina borok adino Tripura ni hao bongni yakung bera phainai hai se. Chini dabi hwnkhe tamo chini je Greater Tipraland, chini je Tiprasa Accord, chini je 125th Amendment Bill jeta kwchai tongmani central government under o. Wngya khe bo chini o je local issue tongmani, nini Kokborok, Roman script theke arombo khaiwi aborok, everything, et cetera, et cetera. O dabi rokno twi no North East ni je, o je renowned leader rok, borok oro phaiwi chwng bai baksa o dabi no, o dabi o borok samil wng phainai. Oh, hwnkhe, aboni bagwi to tabuk simi no hoito mane dal bidal samung humung ba kwbangma borok yago naharjak tongna. Hwnkhe aboni bisingo je swkango bo kaisa je nongni oro hoite, party ni kaisa meeting rok tongmani aphuru bo wngkong thangmani khe tabukni bagwi khe kunu clearance borok kunu rwngkorok to tong, samungni bagwi. Mane aphuru to romdi samungni jora o waisa party ni wngkokna tongphuru cancel wng thangya diba? Abo to aphuru cancel wngna tongmani 7 tarikh o do. 7 tarikh wngna tongmani aphuru mat chwngno mat clear wngya. Astabol mat clear wngya. Hwnkhe aboni pore chwng teisa chini search khaikha Maharaja nai teha sanpika 15 tarikh mat clear ya. Even tabuk phano chini program 27 tarikh November, 26 tarikh November horni 9ta o se borok program wngkok painai. Taphano mela choli tong kintu. A challenge chwngno rwjak hai se, chwng accept khaikha o challenge no. Mane 26 tarikh horni 9ta jora government program choli tongnai aro. 9ta ni pore mat khali wngnai chwng 27 tarikh phungni 10ta o na jaga chwng gathering khai phunuknai hai se. O challenge Tipra Motha wngwi chwng bwrwi rokbo accept khlaijak, chini YTF rokbo accept khlaijak. Horsa ni horo bahai khe mat clean khainai nai nai bwswk jora twi uanama singsa. Hwnkhe o jaga no chini chwng Maharaja ni jara warriors wng tongnai rok. Borokni, mane boni samung khainani somota bwswk jora twi tongo, o jaga onuman khlai nai mano hai se. Wngkha hwnkhe je, bwrwi bodol ni tabuk to norok to bises bwrwi bodol ni wngwi se samung khai tongma ba. Right. Bwrwi bodol ni je tabuk nong naro je member tong phalwng thung ba norok bai jeto kwrwngjak tongnai. Borok no nongni samung hung bai teibo kwrwng rwnani bagwi, bo bahai samung rok yago naharjak tong? Abo to ang obviously tini bo chwng already announcement chini already thangbaikha. 27 tarikh o chwng bwrwi rok jotesto porimane chwng phailainai. Not only that, chwng 26 tarikh ni horo se naidi mat bwswk kuplung bwrwi rok phaino clean khlainani bagwi. Government tumung khlai riya hwnkhe chwng niji khlai phano program khlainai. Hwnkhe chini je babe je borokno jerokom je instruction rwna nangmani, Abo chwng pai to pai, time to time chwng abo instruction rwi tongo. Aboni bagwino bwrwirokni cooperation, bwrwirokni sohojogita abo chwng manwi tongo hai se. A jaga rok tei kuno problems wngya khe ba doubt kwrwi. Hwnkhe, bwrwi bodolni wngwi, omo hai samung rok, mane, kebengmung da phaikha kwbangma je bwrwi rok bagwi. Obviously, kebengmung tongo. Samung khaina thangwi samung ma khailiya, abo hai rok wngwi da thangkha. Na, kebengmung to tongo no, chwng to bwrwi na. Chini family o bo to chwng time ma rw hai se. Chini bwsa bwtwi, bwsai bwsa, bono time ma rw. Nok, bwrwi nokni ongkhorkha mane no nukhung onek, mane a jaga onek wngkha wngwi thango, samung tangjakya wngwi thango, nokni borok suffer wngo hai se. Hwnkhe ang to sana thangkha ani family to political family hai se. Ani nok bo party office hai se. Ang hamesa borok kwrwi khe to tongthai, borok no bo ang phaidi phaidi hino hwnkhe. Kaje, kebengmung to tongo. Samung khaina thangkha hwnkhe bo tabuk iko chwng 7 tarikh o naimani, 7 tarikh o maliya, 15 tarikh naikha, 15 tarikh maliya, 26 tarikh ni hor jora bongni program, obo bo kaisa kebengmung no. Kubui kok sana thangkha. Obo kaisa major kebengmung hai se. Hwnkhe already North East ni joto great great leaders rok phainai announcement chini joto all prepare wngwi thangkha, manosigoto bhabe chini gari gora joto, bibhinno jagani chini joto booking re wngkha wng thangmaikha, reserve wng thangmaikha, tarpore nini mato bo hai. Oborok kaisa kebengmung hai se. Hwnkhe kebengmung to tongnai no, kebengmung rokno, obono overcome khainani no chini samung. Jeswk phano kotor kebengmung phaitung, jati ha dophani bagwi samung khaina thangtini, jeswk phano kebengmung kotor phaitung, abono chwng overcome khlainai no khlainai hai se. Abo se chini manosikota hai se. Hwnkhe mane bwrwi bodolni naharmung obono je abono joto kebengmung rokno mane par khaiwi teibo kotor khlaiwi bwskangwi thangnani hai ta. Abono. Hwnkhe tabuk aboni loge loge, kaisa chini je Tripura hasteo dal bidal kami amchai rogo chini Tiprasa bosongo, kwbangma issue political bade no, nini tamo hwnai nok nokhungni issue, haya khe o chwng salnwi saltham swkang ba, teibo koyekdin swkang, je obono Obichoron amchaio, kaisa chwng aro nukha je, swkal hwnwi ba obo hai khe hamya kaisa uansukmung tabuk phano kwlwkjak tongkhu. Abo hai jora rogo je kwlwgwi oro je borok khoroksa, chakrajwk khoroksa, bwtharjakha ba bini langma arikha. Abono twiwi tamo sana muchung je o naharmung rok bwswk jora twi tabuk phano kwlwkjakho tei bobo hai khe develop wngnani nangkho. Abo khe actually Obichoronni je, Moncho, tamo se twma para se kha bobo? Moncho Kwpra para. A jagani je incident abo belai kheno pathetic. Abo wngna tongmani ya hai se. Ang abono belai kheno being a bwrwi ang condemn khlaio. A ghotona no ang chajakliya. Hwnkhe chwng aphuru songe songe aro thangya phano koyekdin pore thangwi naikha. Hwnkhe je butharjaknai Nondorani, chini bukhuk Nondorani, bono ang personally bo sinio. Hwnkhe bwsaino bo ang sinio actually hai se. Borok bai chwng o ek jagao chwng tabuk romdi, dhormoni dik diya phano ang thangjak, bongni mondoli rogo ang thangwi kokrok salaijak. Hwnkhe bo to khoroksa khub koinani borok hai se ma tongo. Ang jodio borok bai hamesa tongya phano waisa wuisu malaima phano to sio. Hwnkhe bo butharjakmani oborok wngnani uchit hai se chini society o. Karon jokhon borok nai nai di, kebo hamya kotor kwlaikha. Bibhinno disease wngwi kwlai bwle na, agi to. Amnesia hai, kwbangma disease tongo, bini brain hemorrhage, aro kwbangma disease tongo. Hwnkhe lumwi jodi 10-12 din lumkha, abo cure wngya wng tongkha khe no, chwng kisa mental disorder hai wngwi bibhinno kok kobor saya diba, ano naphaina phaio, ano twlangna phaio, naphaikha, naphaikha. Hwnkhe ang nijibo amtwirok wngjago do, agi lumkha hwnkhe ani bisna chor khe guri tongma hai ma tong. Ani bisna gurio, gurio, ringo ta, ani bisna no thik khe romri rwdi, ani bisna guri tongkha. Othocho bisna to guj guriya. Kintu abo hai feelings o phaio. Hwnkhe maybe medical language o abo alada disease ni bumung rok tong na. Aro to kwbangma tamhnai medical field ni to alada mung tongo. Alada tongo. Hwnkhe chwng to medical student liya ba abo to chwng saimaliya. Maybe tong na hinwi ma hwno ang, abo hai kisa disorder for the time being. Mane hamesa ni bagwi ya, nini disease hamkha hwnkhe abo automatically hamwi thanai. Obo hai rok chini tongo. Hwnkhe abo hai rok da wnglaikha. Bomtwi bo wngkha. Hwnkhe, je o je swkal kolopjago hinwi hinjaknai. O bwrwi bwsa chwrai gwnang. Bo bai malaikha hwnkhe bo to bini mote no sakha. Chwng just khwnai phaikha bini kok. Hwnkhe ang feelings o ang uansukha. Actually obo wrong wnglaikha borok. Wrong wnglaikha. Karon, ang je saimamani mote ani practical knowledge bo tongo. kwbangma hamya rokno ang obo hai kok kobor sama bo nukha. Hwnkhe buini bumungwi rok swkal rok hwnwi hwnlaima rok bo nukha. Tamo khe ang aswk believe khlai maya amtwi rokno hai se. Tabuk rogo abo hai rokno ang mane mwchangjak liya wngkha tabukni jugo. Tabuk naidi AI. AI bai tamo se khlai maya tong. Hwnkhe chwla wngkoni bisingbo chini generation Gen Z hwnjagwi tongo. Borok ha ni simana no karwi nokha ni simana baglai tongo. Borok Mongol groho thanglai tongo. A jorao se chwng, o period o, o time o se chwng swkal phu, mwtai phu hwnwi obo hai khe chini society o hai wnglaimani. Obo belai kheno mane korun wngkha, belai kheno khairokma singcha wngkha. Ang appeal khaina muchungo through media, in future o jate chini society o obo hai rok tanglai thung. Khlainani swkang ba obo hai incident wngnani swkang kisa uansuk lai thung, para level o phano salai thung. Ang khai muchungmani o je disease wngnai, bwrwino ang doctor o tubui check up khlaina muchungmani. Bini ba tamo problem wngkha, bo bo bechara kintu, bo bo bechara no. Bimar wngjak, hamya bimar wngjak, kwlwi bwsa bo gwnang bini 3 mas ni. Hwnkhe tobo obo belai kheno incident kotor mano, obo belai kheno chaliya. Hwnkhe ang mane repeat ma khlai sinai. Ang kobokna muchungnai chini dophani takhuk tei bukhuk songno. In future o jate obo hai incident rok tang lai thung, obo wnglaimani belai kheno chaya. Oh, abo simi buya tabuk romdi, teibo chwng kami amchaio je nugwi man chini chikon chikon tabukni je chwrai rok ba wngkha thungnai rok, sikla sok twtwi borok. Bo hai chwrai rok bo, tamoni social media wngthung chwng nugwi tongo je suicide rok khaiwi, tabuk thwi rok tongo. Kwbangma, kwbangma mo suicide khaiwi ekdom, mane janja je sakni je langmano hai sachwi khibo. Sachwi khibo. Aboni mane main reason tamo rok wngkha, tamni bagwi obo hai khe aswk kwlwgwi tongkha ba omo hai decision rok naharnani wngwi tongkha. Asole tabuk tam sachinai abo chini chwrai rok to jara, teenage. Kwbangma chini HIV wngjak, drug addicted wngjak. Hwnkhe ang obono ekta mane tam hwnwi sachinai, bwrwi bwsa bo haino, chwla bwsa bo haino, mane omtwi hwnwi sai se mali hai se kwbangma chini abo buri buri sana thang khe Agartala sohoro bo tongo abo hai addicted wnglai tongo, drug chalaio, wngya khe ba injection yorlaio, ha? Okra chakra no borom rwlaimani kwrwi, ri chikon chikon kanlaio, obo hai rok wngwi tongo chini society o. Hwnkhe oboni reason hwnkhe ang actually ani khudro giyano jeta ang uansukmani. Chini lack of awareness, lack of knowledge ebong lack of education tongo jwk. Buma bupharok lekha pora kwrwi hinkhe saimaya bwsarok tamo khlai tong. Ek. Hwnkhe teenage o to jekunu chwrai, jekunu bwrwi, jekunu chwla mane incident wngwi thana chances tongo borok. Borok aphuru uansuk hormaya. Tamo wng tong. Future tamo, bobisot tamo, tamo khe borok thangwi thanai, tamo khlaina nang abo borok uansugwi maya o jorao. Borokno proper guidance buma bupharok rwi maya hai ma tongo ani bwkhao. Karon borok maximum chwrairokni tamo buma bupha nogo tongo. Chwrairok bara tongnani phaio. Onekta living together khaio o jaga borok. Bwrwi bai chwla bai tonglaio, college o porikha hwnkhe. Hwnkhe ah jaga hwnkhe bongni bisingo onek kichu problem wngwi thango. Hwnkhe emotional wngo. Hwnkhe emotional wngte wngte hwnkhe ses porjonto nijini life no porjonto dongso khlainani borok apotti kwrwijak wngwi thango hai se. Hwnkhe obo belai kheno chaya. Mane, aboni bagwi ang chwrairokno sana muchungo, chwng hwnkhe belai kheno kwpal hamya. Chini jaro student tongnai, bo guardian ni hai khe bo chinta ma khlainai, bo student hai khe bo ma porinai hai se. Karon buma bupha jehetu enough education bong thani kwrwi, borok nono proper guideline rwi maya hwnkhe nwng to kisa misa pori, nwng to kisa misa sika. Guardian ni role bo nwngno mangnai, student ni role bo nwngno mangnai. Bong thani aswk jora twi burden tongo chini chwrairok thani. Suda bo simi ya, tabuk chini student organization tongnai rok, college o pori tongnai rok, borok onekta mane buini bosongni student bai chini bosongni student pherlaio. Buini hwnkhe sudu bai khe mark carry khainai, bai khe pass khainai, bai khe competition ang tikenai, abo simi se bongni competition. Chini hwnkhe rang kwrwi, mai kwrwi bo chwng chinta ma khaio. Society o je obo hai ekdom, tamo hwnai abono vandalize haino bo one kind of vandalization ma hwno abono dongso wngwi tongmani. Obono bo chinta khlainani. Hwnkhe aboni bagwino chini chwrairokno ang sana muchungo, Chini hinkhe belai kheno daitw kotor. Ek to chwng bui bai satokjagwi tongo, buini bosongni borok bai. Chini manthai sokthai rwjak wngwi tongo. Chwng deprived ni kaisa section o khiklaiwi chwng tonjago. Particular kaisa track o khiklaiwi chwng satokjagwi tongo. Oboni theke bo chwng yokna nango. Abo bo sabo chini chwrairok ma uansukthai. Nini guardian ni yago rang puisa kwrwi nwng safety khe ma cholinai, bui hai nwng tongthok chathok ri dress kaham kanani, abo nini capability kwrwi hinkhe nwng aro bo nijeno somjota khe ma cholinai. Ei oborok chini chwrairokni uansukjaknai belai kheno bango hai se. Kintu je jaga aswk uansukna nangwi tongmani jaga, uansukya wnglaiwi, mane halka khai chinta khaiwi rang sani maya phano wngkha, ba love affairs phano wngkha, bwswk thwilaikha nai takle student rok. 11, 12 porinai, college o porinai, ha, kwbangma student thwimani chwng daily social media nugwi tongo. Ei oborok belai kheno chaya. So, aboni theke overcome khlaina bagwi ja guardian tongnai, nwng lekha pora kwrwi phano si tung, tophano tong si tung, norok bo aware ma tongnai. Chini society bo tei kisa abono bahai khe overcome khlainai, abono twi chwng chini society ni bisingo bahaino romdi, dophai dophai awareness program phano wngkha, kok phano salaijak kha, ei obo hai rok khlailai mankha khe chao hwnwi ang uansugo ta. Hwnkhe je tabuk, abono ma swngsinai tei tamni hwnkhe, norokni bwrwi bodolni bisingtwi, je tabukni sikla sikli rok je drugs rok bisi chawi tongo ba abo hai ma phekmungni manwi hamya kwbangma borok use khai tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi ba je education teibo swkangwi twlangnani, kami amchaini borok to kwbangma bwrwi chwrai tabuk phano education kwrwi bo tongkhu. Aborokni o issue rokno twi nong bwrwi bodolni bwkhaktwi bo bahai samung bwtang rok nahaka ba bo bahai kunu naharmung rok da naharjak tong? Abo hwnkhe nini abono ang tei kisa bekha khlai sawano. Chini society o hwnkhe social leader kwrwi. Nwng wanjwi bosongo nainai di, Raja Ram Mohan Rai, Ishwar Chandra Vidyasagar, they are not political leader. They, borok tamo hwnkhe, borok hwnkhe social leader. Nini samajik joto sob songskar tongmani, mane society no bahai khe bo bo discipline no twlangwi, bo bo niyom chalu khlaiwi society no dok dakhai twlangnani abo borok uansuk. Phiya chini society o hwnkhe je political leader, bono society ni bo leader wngwi ma tong. Mane khoroksa borok oro koita burden wngwi tongnai di. Hwnkhe chwng to chini as a political leader hisabe chwng to chini politics ni sombonde chwng bisi uansukna nango na. Politics no bai khe upgrade khai twlangnai, karon politics ni jotono, romwi na di obo competition hai se. Sabo bai? National Party bai. Hwnkhe chwng a National Party bai competition rwlai tongmani jaga se chini social ni bo chwng chinta ma khlai. Hwnkhe chini thani onek burden phaio hai se, onek somoi onek burden phaio. Ar social ni matter no nwng joto political leader saimaya wngwi thango, satokya wngwi thango. Jerokom nini o Obichoroni a gotona. Abono tabuk chwng butharnaino bo hamya hinwi maya, butharjaknaino bo hamya hinwi maya, aro chwng as a political leader hisabe kun khaimaya. Kun khaimaya. Chwng jodi tini ang only social leader hwnkhe ang ektorpha saimankhamu je butharnairokno chaya ba butharjaknai bo chaya hinwi saimankhamu. Karon chwng to political leader ni bagwi chwng abo both side o chwng manage khai cholina nango. Aboni bagwi chwng jara politics khainai rok hwnkhe social activist o chwng aswk mane kaham babe bwkha khulok chugwi chwng performance rimaya wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwino chini bisingo social leader nango hai se. Social leader chwng abo create khlaina nango, chini bisingo kebo muchung kha khe wngwi phaina nango hai se. Hwnkhe tabuk ultimately chwng tamo nukha ba sudu only chini society o chwng political leader no simi se chwng nugwi tongsi. Hwnkhe o political leader no nini social ni je kunu problem wngkhai, je kunu incident wngkhai, bono ma thangjaknai, political matter o bono ma thangjaknai, ei obo hai chini society ni hadi. Aborokni bo bahai khe se yoksinai tabuk romdi. Wngnai, ek somoi wngnai, karon chini tabuk upgrade wngwi phaio, chini generation rok onek develop, mane kuchugo kasai phaio. Some person jodio o vandalize tongphano, dong songnani phaising thang tongphano, kintu chini joto tamtwi wngya. Chini bisingo educated jotesto. Tabuk kwbangma English medium background o twi language, proper language manwi phainai rokbo tongo. Hwnkhe doctor, engineer bo tongkhorkha chini bisingo. Hwnkhe jara political leader no karwi nini doctor ni rok, nini ukil rok, borok bo to society no develop khlai thani, obo hai kusongskar ni theke yak kak thani, kwbangma awareness program khaini bong thani scope tongo. Ebong borok twrwk twrwk khainai hai se, khainai ang asa khaio, karon society ni proti jotono kaisa sympathy tongo. Society no vandalism ma nukha hwnkhe jotono kha yogo. Hwnkhe aboni bagwi twrwk twrwk wngnai hai se. Ang khai o jaga very hopeful. Chini society bo ek somoyo, political leader bo tongnai, hwnkhe social leader bo tongnai, chwng abono mane parallel chwng abono manage khai thang manano, abo ang asa narwgo hai se. Hwnkhe, je tabuk chwng je, nukha chini bo society ni phano wngthung ba chini Tiprasa bosongni phano wngthung, social media ni jorao, je social media hinwi phai, baksa ri chikon chikon chumlaiwi, kwbangma dal bita viral rok wngwi tongmani. Hwnkhe aborokno hoite je, chini society o impact khlai tongmani, aborokni hoite yakrok kakna hwnkha hwnkhe teibo bobo hai khe, lukurok awareness mannani nang aborok. Abo hwnkhe self conscious tongna nangnai. Tabuk chwng sakai ma saonai haino hai abo jehetu ang sakai hoito buya ano chaya phano hinmano no. Hwnkhe jehetu chwng to political leader ba abo ani pokhe hamya phano wngwi thang mano. Hai phano ang ma sao, chwng onekta reel khailaio social media o thangwi income ni bagwi. Hwnkhe ang khai obo se sana muchungo, khaidi 100% nwng income khaina muchungkhe khaidi. Tamokhe society no jate aboni hamya impact wngya twi, aboni bad impact kwrwi twi khlaiwi nwng kaham kok sadi, kaham kok saibo to bui nainai bwle nono na. Hamya sama bai simi buino nainai amtwi ya. Nwng jeta society bai accept khlaijaknai, kaham wngnai, society no benefit rwnai jat, abo hai kok, abo hai tongmung chamung rwui nwng reel khlaidi. Oneke nugo ekdom ri hamya, mane, tam sanai aborokno sa satokya kokrok bai amtwi rok khlaiwi lachima singcha bwrwi rokni kwbangma, tam hwnai, Daira tongo mane. Naithokya, phunuktokya, abo hai kokrok satokya, mane khwnatokya kokrok, abo hai rok salai jata khlaimani. Oborok hwnkhe chwng avoid khaina nango hai se. Chwng avoid khlai kha hwnkhe belai kheno chao. Karon chini society haino se vandalize wngjak, chini chwrairok onek kichu tabuk chaya lama himlai tongo. Oboni theke rokha khlainani sudu buma buphani simi daitw ya, society ni bo daitw tongo, society abono ma nainai. Hwnkhe nwng as a human being khoroksa nwngbo society no kaisa part, nono twino kaisa somaj. Abo haino tumung tong khe nini bo kaisa noitik daitw tongo o jaga, society no sothik lama o twlangnani bagwi sothik performance, sothik kok, mane appropriate jeta hwno abo khlai thanani each and everyone ni kaisa daitw tongo hwnwi ang uansugo hai se. Oh, abo to tongo, hwnkhe joto society to tongo no, hwnkhe aboni bisingo tei kaisa wngkha hwnkhe, je tabuk norokni je TWF ni bwkhak twi to kwbangma ang nukha je, dal bidal thaio thangwi, chubachu rok khlaijago ba samung humung khlaijago. Hwnkhe o jorao je obo hai kwbangma chini samung sitra wngwi tongmani, a jora rokno twi mane lukurokno bobo hai khe, teibo bwskango phaiwi mane awareness wngnani nangnai, abono twi kunu, norokni hoite samung tore tong ba kunu koto, romni kunu kaisa samung rok yago naharjak da tong ba buino kunu kwcharna da muchung, kok kwcharna da muchung je chini kok hasteni lukurokno je obo hai ni slai development wngnani hinkhe tamo chwng khlainani nangnai hai rok. Kok kwcharna muchung mankha obono jeta ang kaisa nwng bai kok sate sate ang muitu mankha. Chini Bangalore o tongnai kaisa Tiprasa Foundation hwnwi. Tiprasa Foundation. A jagani president bumung tam swngkha ang, thik bumung muitu manliya. Hai phano bini kok, bini content ang jotesto muitu tongo. Bo fed up wngkha hai se. Bangalore o chini borok samung tangnani thanglaio, aro drug addict wngwi overdose nawi thwilaio. Chwng ohor ohor naidi nwng prai no dead body nahalainani. Chwng kisa kisa no nugwi tongo. Dead body naharo, dead body nahanani rang khanglaijao. Chwng joto chini borok je bwkha gwnang rok kisa misa khanglaio, rohorlaio. Karon dead body tubunai to sangatik bepar bwlwi, flight bhara tara onek kwbang nango. Hinkhe je family abo sombhob wngya hai se. Hinkhe, bisi dwgya abo ek mas, ei mas ni bising naima tongo, mas ni puila digio. Thik obo haino kaisa gotona Teliamura wngkha Duski o. Khe chwng Duski o kaisa chini bukhukno bini yakung baimano naina thangmani. Abo khe chwrai already thwiwi bini samung wngnai taini dino. Abo haino jora chwng sogwi kha. Ang swngkha nini chwrai tangwi thwi hinwi. Hinkhe bo ano clear khe sai khna rwkha je Bangalore o bono phone kha phuru khe train bisingo se phu. Mane sapo, bini sir chong bai borok train o dropping khaidini rohorjago. Hinkhe asol gotona to saimaliya. Bo bai kok saphuru, buma bai kok saphuru. Ang train o se borok ton phainani phaio hinwi saphuru. Hinkhe train ni awaজ rok khwnai tongkha. Ulo hinkhe taini dino hinkhe bo bumano rang bo rohorna kok. Hinkhe taini dino hinkhe tamo wngkha, Rang rohornani 10ta 11ta baji tongkha, yang mai ralaimani season hwnkhe rang nang tongkha bo. Khe bophuru rang rohornai, bo time rang rohornai hinwi nokni borok buphayung wngkha na khub somboto, bono rwui call khlai rwkha. Hwnkhe ulo khai borok to kebono call se khai maliya, kwthwi mankha bono already train bisingo. O chwraino kwthwi mankha hwnkhe bono borok call khai maliya kebono bo, hwnkhe bini phone o call thangkha hwnkhe police rok call receive khaikha. Hwnkhe nwng sabo hwnkhe o je phone ni malik ni bini buphayung ang, hwnkhe o borok sabo hwnkhe wtwi phone a bini bung sakha ta. Bo already dead body, chwng bini dead body manwi bono kebo da call khainai tong hinwi chwng wait khlai tong hinwi sajakha. Ang bwswk uanama singcha ebong khairokma singcha gotona naidi. Train bisingo thwi tongmani hwnkhe tamwi thwikha hwnkhe postmortem rok akorok everything wngkha. Hwnkhe sajak ah jaga overdose wngwi bo thwi. Overdose wngkha hinwi sajak. Hwnkhe bo ki samung tangma jagani train bising phaida, abo ba chawi da thwikha na. Hwnkhe aboni pore no bongni je Tiprasa Foundation ni je president. Dinesh Debbarma. Dinesh da na John? No, Dinesh Debbarma. Dinesh na, Dinesh Debbarma. Bono ang samani nukha je at least Bangalore phano wngthung, Chennai phano wngthung, je jaga phano wngthung samung khainai hinkhe nongni bwsa tamo khai tong, chawi da tong, chayawi da tong, abo kisa norok jachai khlaiwi chwng bai contact khlaimani pore norok rohordi. Abo khe bo samani bini requesting ang nukha. Hinkhe obono chwngbo hai actually obono request khlaina muchungo. Buma bupha rokno tei sabdan wngdi. Bwsa chai tongkhe to buma nichoi, buma bupha nichoi siwo hai se. Hinkhe obono chwng protection khlainani khe belai kothin hai ma tongo, bai khe male saimiya obo behind o sabo tong. Huge porimani drug Tripura o habwi tongo, romjakya. Chwng train bai se phaima nukha na bwle. Gari bai to phaio no phaio. Takhe train bai se phaio. Jodi o train bai tubunai rok tabuk manjakha, nukha media o, social media o nukha, borok romjakma rok nukha. Hinkhe nwng obo niji self socheton kwrwi hinkhe, bektigoto bhabe nwng jodi socheton wngya hinkhe, obo nono kebo socheton khlai manya hai se. Belai belai kheno hambai tini ni chini je kok salai ba koklam panda o phai manjak phaimani bagwi chini khorangni bwkhaktwi madam no belai belai kheno hambai ma yapharo. Hwnkhe obo hai kheno chini hasteni joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno bo haino hai sajao chwng salbrum no obo hai khe chini hasteni je dal bidal issue rokno twiwi kwbangma political phano wngthung haya hwnkha hwnkhe ba nini kubuni chini je choli tongmani dal bidal issue aborokno tei chwng salbrum no obo hai kheno chini khorangni bisingtwi chwng kok salai ba hai khe koklam panda khlaijagwi tongo. Aboni bagwino choya karwi nai tongdi norok chini khorang. Khulumkha. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak. Hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok chini khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Chief Minister bai Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani halokno swbainani bagwi khlaijagwi tongo conspiracy. Kisasuk borok tongo, borokni dokan chaloknani bagwi Tipra Motha bai BJP ni bisingo balance khlairwnani bagwi chaitokmung khlaiwi tongo. Koktisalo Khumulwngni party office o sajakmani thai berai naimani jorao o kokrok sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Koktisalo Tipra Mothani adongrokni yago chopropjaknai Suman Debbarmano Agartala GB sakhamnogo nainani thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk montri okrani logio tongo hasteni BJP General Secretary Bipin Debbarma, Agartala Mondolni President Nirmal Debbarma kosong. Aswk horo khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha West Agartala thanani police, bini mung Suman Das. Aswk bini yago naitugwi manjakha 9 gram brown sugar tei 350 yaba tablet. Koktisalo bono police remand sanwi dorbar nogo tisakha West Agartala thanani police. Koktisalo Kolomsora thana police ni twidulmung bai BSF, TSF, CRPF no khobwi kubun police bahini rok thansa khe chaitogwi naitugmungo ongkhorwi Kolomsora bolongni 2,50,000 sidi buphang tanphaijakha. Jasholo kaisa pandani bisingtwi Swnungnai Mothani Silver Jubilee Kam Jora Sari 2025 panda khlaijakha. Chati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Panda o narwui wngwi manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reang no khobwi tei kubun adongrok. Haste haphang government job no twiwi sikla sikli rok no thwngwi tongkha. Aboni bagwi no kwbangma sikla sikli rok bekar khlaijak tabuk. Kokti salo Rajakhor Aguli Pradesh Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khlai o kok silsamung tubukha Congress ni MLA Sudip Barman. Kokti salo Rajakhor Agulini Muktudhara Auditorium o khlaijakha A Town Kotwali Mohila Morcha ni kaisa koksa panda. Panda o narwui okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chief Minister bai Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani halokno swbainani bagwi khlaijagwi tongo conspiracy. Kisasuk borok tongo, borokni dukan chaloknani bagwi Tipra Motha bai BJP ni bisingo balance khlai rwnani bagwi chaitokmung khlaiwi tongo. Koktisalo Khumulwngni party office sokchajakmani thai berai naimani jorao o kokrok sakha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Laithani hati barsa romwi haphango achukjak dolni Alliance Party ni adongrokni bisingo choprolaimani patimungo tungphlajak Khumulwng, Jompuijala, Takarjala tei Mandai amchai. Dolni choprolaimungo hoku khuka Khumulwng, Mandai, Jompuijala tei Takarjala amchai. Laithangnai talni taltham jorao khamwi taphla sakha Jirania Khola, Mandai, Khumulwng, Jompuijalani BJP eba Tipra Mothani party office. Swbai sukruk khlaijakha kwbangma party workers rokni nok huk. Kutok khlaijakha kwbangma party workers rok. Paithago laithani kwraksalo Khumulwngni Mongolbar bazaro hasteni montri okrani luku kuthum pandano kitingwi chengmani kheklaimung. Aswklo BJP adongrokni yago botok khlaijakha Tipra Mothani khoroknwi adong. Aboni yagulo swrangsalo Tipra Mothani adongrokni yago swbai sukruk khlaijakha Khumulwngni BJP party office. Aboni yagulo swrangsal horo soksawi rwjakha Jirania Kholani Tipra Mothani party office. Sangrong sal sarigo swbai sukruk khlaijakha Khejuri Morani Tipra Mothani party office. Abo hai kheno sangrong sal sanja jorao soksawi rwjakha Khumulwngni BJP party office. Abo hai kheno sangrong sal sarigo Khumulwng Joy Krishna kamini BJP khlainai khoroksa borokni nogo habwi khlaijakha swbai sukruk. Patimungni yagulo phasal sarigo Khumulwngo thangwi party office soksajakmani tei party workers ni nok swbai sukruk khlaijakmani thai berai naimani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abo hai kheno koktisalo Jirania Khola tei Khumulwngni party office soksajakmani tei laithani kwraksalo Tipra Mothani adongrok bai botok khlaijaknai rokni nogo thangkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Paithago koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, Chief Minister bai Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani halokno swbainani bagwi khlaijagwi tongo conspiracy. Kisasuk borok tongo, borokni dokan chaloknani bagwi Tipra Motha bai BJP ni bisingo violence khlai rwnani bagwi chaitokmung khlai tongo hwnwi. देखिए, मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ। मुख्यमंत्री जी से मेरा बात भी हुआ है और मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि यहाँ में एक कॉन्स्पिरेसी हो रहा है। कोई लोग हैं यहाँ में जो चाहते हैं कि मुख्यमंत्री और प्रद्योत माणिक्य के बीच में रिलेशनशिप खराब हो। जिस दिन वायलेंस हो रहा था, मैं डीजीपी के साथ कांटेक्ट में था, चार बार मेरे बात भी हुआ और बहुत जगह में रूमर्स भी फैलाया जा रहा था। कुछ लोग हैं जो अभी यहाँ में अपना दुकान चलाने के लिए तिपरा मोथा और बीजेपी के बीच में वायलेंस लगाने की कोशिश कर रहे हैं। और जो लोग वायलेंस कर रहे हैं, वो एक टाइम सीपीएम में थे, शायद एक टाइम आईपीएफटी में थे, एक टाइम कांग्रेस में थे, एक टाइम मोथा में थे, आज बीजेपी में है, कल फिर से कांग्रेस में चले जाएंगे। इन लोगों का, ये लोग क्रिमिनल्स हैं, इनका कोई पार्टी नहीं है, इनका कोई धर्म नहीं है। जो पैसा देगा और प्रोटेक्शन के लिए वो एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जाएगा। लेकिन जब ये लोग आकर, आपने खुद देखा है कि हमारा ऑफिस को तोड़ा गया है, हम तो अपने ऑफिस को तोड़ेंगे नहीं। तो ये गलत जो रॉन्ग गुंडा एलिमेंट्स हैं जो पॉलिटिकल सिस्टम में आ चुके हैं, इसको अगर हमको हटाना है तो हमें एक क्लियर रूल बनाना पड़ेगा कि जो anti social elements है, जो ड्रग एडिक्ट्स है, जो क्रिमिनल्स है, उनको कोई भी पॉलिटिकल पार्टी में स्पेस नहीं मिलना चाहिए। दूसरा बात है, मैं जानता हूं कि यहाँ में दो तीन लोग हैं, क्योंकि मैं आज क्लियरली बोलना चाहता हूँ, बीजेपी में भी ग्रुपिज्म है और सब लोग चाहते